kaEzekile chapter number 33. Sifunda izwi lenkosi, bantwana bakaThixo. Cela sijile noPetro. First Peter chapter number 1. Ngeke ndibe mde. 8 o'clock sabe sihambile. Ncwadi kaEzekile chapter number 33. Sincwadi sitshile nencwadi kaPetros wokuqala chapter number, First Peter chapter number 1. Balibonge igama lenkosi. Amen. Baba, siyabonga Nkosi, thetha izwi lakho namhlanje. Sidele konke, sancama konke ukuze sibe lapha. Sive lona, uthethe nathi ngalo. Egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe, Baba, siyabonga. Hlanganiswa nguwe ngohlobo. Amen. Malibonge igama lenkosi. Ndiyavuya ke, bantwana bakaThixo, ngoba caciswe kakhulu indaba kaJesu apha. Saturday, mazi uThixo wakho. Ungaxhomekeki kuThixo wabanye abantu. Mazi wena uThixo wakho. Bekwenjalo Saturday silapha. Wena ziyentwana krazuka ikhriseni. Ziyela. Ngoba uzawufonela ubani bani, ufike ungamfumani ifayile uvusi. Wena yena ziyela. Mazi uThixo wakho. Saphinde sabuya apha izolo. Sakhuzwa, sanqandwa. Haleluya. Sakhuzwa, sanqandwa ukuba masingenzi kanjani, masenze kanjani. Abantu abazawuwina ke ngabantu abathi nxa bephuma apha babuyele ekhaya nezwi belivile lifundiwe, bangaphumi apha bahambe bayokhangela, bathi ndifuna ukukhangela ivesi ezawuphikisa lanto ibithethwa pha. Uzayifumana, ngeke ungayifumani, uzayifumana ngoba uzayiva ngolu hlobo ofuneka ufuna ukuyiva ngalo. Masithi umzekelo, uba ushunyayelwe apha kuthiwa unganxili, ungaseli utywala, uphume apha uthi ndiyokhangela eBhayibhileni into ezawuphikisa nanto ibithethwa phaa, uzayifumana iBhayibhile. Sawudibana nawe usikowutele uba kuthiwa hayi, noYesu wenziwayo. Malibonke igama lenkosi. Yona ivesi ezayiphikisa le nto ibithethwa apha nguThixo uzayifumana. Icela into endicebisa yona, ungabi clever uzama uqonda uba ngeke man, ngeke man. Ah, thatha ukuthetha kwaThixo ugoduke nawo. Malibonke igama lenkosi. Bazalwane, ngoba uyabona njengoba sishumayela apha, xa sikushumayela sixelela sithi kwakunqulwa ngendlela elisikizi, ninqula ngehlala, ninqula ngendlela elisikizi elihlazo, kutsho izwi lenkosi kwincwadi kaPetros. Malibonge. Hlukanani ke yonke loo nto leyo, indlela yokunqula, ningakhonzi izithixo, nenze njani. Xa uphuma apha uzawuyifumana ivesi ephikisa le nto ibithethwa. Ezafika ufike sidibane nazo sithi hayi, wathi Yesu akazange uchitha amasiko. Malibonge igama lenkosi. Yebo bazalwane, zikhona ithanda ukuthi bonke kuyethetha ziivesi zikaSathane. Ngoba itolikwa ngolhlobo. Malibonge igama lenkosi. Siyabulela ke xa sibona abantwana bakaThixo bebamba izwi, bathi ngoku ndiyagoduka, ndifuna ukuyokwenza lo. Ngoba xa uzawuba lapha kuthethwa izwi ugoduka uliphikisa, uzawufana nje nomuntu owaste nje ngexesha lakhe. Cela ufunde ke nkosikazi uverse number 1. Hlako verse 1 kunesihloko uHezekile umlindi. Uyezekile umlindi. Ndeva ilizwi likaNdikhoyo lisithi, Mntundini, thetha nabantu bakuni uthi, Ndakuthumela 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 ikrele elizweni. Ndizawuthuma ikrele elizweni. Baxelela abantu. Yeah. Baze abantu balo bakhethe omnye wabo ukuba abe ngumlindi. Kukhethwe omnye ukuze alinde. Yes. Athi akubona ikrele lisiza kwenzakalisa isizwe, Eh. asuke avuthele ixilongo ukulumkisa isizwe. Lo ukhethiweyo uzawuvuthela ixilongo ukuthina abantwana bakaThixo, Ukulumkisa isizwe. ukulungisa isizwe. Uyabona njengoba silapha nje sidele emakhaya, sancama zonke, sancima iprogram ze-TV, sancima konke, sizovuthela ixilongo. Malibonke igama lenkosi. Jesus. Nakuthi kuzawuxhomekeka kubani ke ngokuba uvile na xa kuvuthela ixilongo. Hallelujah. Ngoba njengoba silapha nje simemezela uKristu, simemezela ngohlobo, kungoba sibona kukho umkhosi kaSathane ozayo okanye sowufikile ukuzodestroy ibandla. Hey. Libe lihlazo, libe into yonke. Kodwa kuthiwa mntundini vuthela ixilongo ukulungisa. Silapha abantwana bakaThixo sithi hey, kuyasizolungisa. Asilungisi ngokwengqondo zethu, asilungisi kodwa silungisa ngezwi. Ndivamise ukuthi ndithetha yonke into ibuza uba lo mntu uyithatha, ungenzisi izinto ngabantu kanti bakwenzisa into zentwalo yabo, ngoba bayathwala abantu kule mihla. Vuthela ke mlindi. Ya, funda mama. Verse 4. Ke othe waliva ixilongo kodwa akahoya, laze lafika lona ikrele lamtyakatya wafa, ityala lelakhe. Ndifuna abantu abathi xa nindincede kufakwa amabheki quick kula mic. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Sithi izandla abantu endlini kaThixo. Sithi izandla endlini kaThixo. Sithi izandla endlini kaThixo. Uyabona umuntu ongena engozini kule mihla uzifana yena. Hey. Xilongo lona livuthele. Uyabona nje bandihleli phansi apha kushunyayelwa ngomgqibelo nangecawe. Ndimamele apha ndathi ndiyabonga simakade. These ndiyongena endlini zadilika inyembezi zona. Ndithi yini inkosi ukusithanda kangaka? Yini Moya Ingcwele ukusithanda kangaka kwiintsuku zokugcina? Vuthela ixilongo, lungisa, ngoba lona ihlele lizobatyakatya abantu abasuke baba nenkani, kodwa abantu abazawusurviva ngabantu abave isigodlo. Ixesha sivuthele. Funda uverse 3 nkosikazi, sithandaze. Verse 3. Yes. Athi akubona ikrele lisiza kwenzakalisa isizwe, asuke avuthele ixilongo ukulumkisa isizwe. Hayi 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 hayi. Azango ebasala nditshilo izolo ndathi apha. Azangophangela. Azokhariye le kuthi. Kodwa sinenhlobo. Sizovuthela isigodlo. Sizovuthela icilongo. Qhubeleka nkosikazi. Bazalwane, cela nje abantu abake baye ezilalini bake bathi izandla zabantu bake baye, ndiyayazi bazalwane, ningakhathazeki abangazange baye. Abazazi ilali nje, ethi ilali mna ndiyazazi. Bathi izandla zabo. Oh hayi, indlu yonke. Amen. Xolo sisiklala. Yawusalicaciselwa ayakho. Ngathi akaphakamisanga naye. Phakamisile. Awuphakamisanga. Awazi ilali. Alibonge igama lenkosi. Uyabona upha ezilalini. Thina abantu abakhulele emakhaya. Kuba khona inkukhu enamantshontsho. Ithi sahleli pha idlelweni. Iqhwayela amantshontsho wayo. Kuthi qhi ukhetshe, nithi ukhetshe into sithi ukhetshe thina ngapha kwamahlubini. Ya, kuthi qhi ukhetshe. Ukhethe ke uza nenzipho ezinte ezimhlabayo. Uthi xa kesehla ukhethe ebheke ezantsi aphume umakhulu. Athi cream! Malibonge igama lenkosi. Nakuba unikani kodwa kodwa into endiyithandayo ikhona into eyenziwayo. Khona into eyenziwayo ukulungisa amantshontsho. Malibonge igama lenkosi. Njengoba silapha nje sifana nezalukazi bantwana bakaThixo. Ezibona ingozi eyehlela ibandla. Simile njengezalukazi sithi wu. Baphinda abantwana bakaThixo abazolunga bahlakaniphe bathi bawo ndivile izwi lakho kule days. Malibonge igama lenkosi. Yebo umuntu vayo nithini ngapha kwaba kwabhaca. Eh uma uvayo kupha iMount Frere but kwindawo yamabhaca nje bathina siyindawo yamahlubi. Ithi wu. Eh nithini bamthunywa ngapha emampondweni? Wu. Malibonge igama lenkosi. Ndifuna abantwana bakaThixo nasahlukana apha. Izwi laThixo belishunyelwa apha liloko likhala nje entliziyweni zakho. Ulumkiswa. Ngoba sizovuthela icilongo apha abazawuliva ilizwi likaThixo. Funda uvesi 4 nkosikazi. Verse 4. Ya ya ya. Ke othe waliva ixilongo kodwa akahoya laze lafika lona ikrele lamtyakatya wafa ityala lelakhe. Ityala lelakhe. Asifuni thina amagazi wabantu azawubizwa phezu kwentloko zethu. Nahlangana isigquba nabantu nathini kubo. Nahlanganisa i-auditorium, nahlanganisa amahholo, bagcwala abantu naze nathini. Igazi labo lawubizwa phezu kwenhloko zenu. Ngoba nina nilivuthelanga ixilongo. Ebazalwane kubi phandle apha. Akuzofuneka into ozawuthe uzawundwebela yonke into le. Kodwa kufuneka abantu abazawundwebela izulu. Hey! Abantu abazawuzwebela izulu, abantu abazawundwebela izulu. Athi ndifuna ukukhonza uThixo inene inyaniso. Benenza umzekelo nje ongepasile. Ngenye intombi yam iyalila apha ikhona siyishiyile. Komntana be-emsapho omnyama omncinci ukhona uba simshiyile. Okwekhala efuna uba lapha. Benenza umzekelo ngokungangepasile. Wafika emncinci la mntana engaka. Sihamba naye imvuselelo. Igraduate. Ebegrade last week lazivele ziphelile ufumana idegree yakhe. Uyaqhubeka uyaphambili. Uyaqhubeka uyaphambili. Sishumayela into esiyishumayelayo. Asitshintshi bazalwana senzeleni uba sithe sawulahlekana nabase-UCT sawulahlekana nabathi ha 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 izwi bazalwana silitshintshi. Sishumayela izwi. Futhela isigodlo.